Olawu denddiyoogaa aggidi tobbiyan maayettiyoogee ooratta polotikaa za'uwaa kooliyaagaa gidiyo gishshawu ubbaykka hashetanawu bessees giidosona. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya huuphe ayssiya mantta Kabbada Xilahuni. Huuphe ayssiyaageeti ubba gishshaawatikka hashetiyo biittee xekkaa zoretay doomettidoogaa xeelliyaagan qonccissuwaa immidosona. Abrahaame Sannaytissi gujoy de'ees. Biitta xekkan kanttidi yiidoogee adussa wodiyaayyo pinnido polotikaa haydaa qofay, xeelaanne koshshaa dummatettay issuwaa oottidi shiishshanaayyo danddayennaageeta. Zoretan birshshettana danddayettennaagaadan qofettiya metota xeelliya shaakkiyabatinne morkketettan pirddissiya allaalleta, hegaadankka issuwaa issuwaa bolli olaa denttissiyabati wolqqan eran xooniyaanne xoonettiyaageetu aadhdhida ogiyaa. Halefa polotikaa xeelay laatissido suurenna polotikaa qaattay hanno gakkanaayyo kanttidi qofaa dummatettaanne metuwaa polotikaa xeelaani morkketettaanne issuwaa issuwaappe shaakkiya wodennay olaaninne wolqqan pagaliyo qaattay balanne aybanne go'enna qaattaa wodiyaa naagidi qaaxxiyoogee attibeenna. Awugaa ginaanikka qofaa xeelaanne koshshaa dummatettaa, hegaadankka allaalliyaara gayttidi denddiya morkketettaa uluwan oyqqiyo irshshuwaa metuwaa zorettiyoogan birshshanawu maaddiya issippetettan de'anaayyo gaaso gidanaappe attin olaa denttettiya morkketettaanne bala oosuwaassi denddo gaaso gidana bessenna. Polotikaa lefa qaattaa gaasuwan laatissido polotikan beettida kayyiyaa giigissanaayyo doomido biitta xekka sarotettaa, dichchaanne baalotaa qaattaa minttanawu zoretaayyo wolqqaama gishshay de'ees giidosona. Bantta qonccissuwan Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya huuphe ayssiya mantta Kabbada Xilahuni. Ha"i wodiyan nu Toophphiyaa biittiya oottanaayyo bessiyo wodiyaninne suure go'ettidi laamettanaayyo maaddiya ooratta ogiyaa bollan de'awus giidosona. Kawotettay biittiyo karssikarssaappe, olaappenne issoy issuwaa ekkidi ollan geliyo qaattaappe ashshanaayyo polotikan merettida za'uwaa timiyogan sarotettay walxxaxxanaadan, hegaadankka mino biitta kessanawu ubbaa sheyida biitta xekkaa zoreta daraphaa giigissidi yeletaassi qaadaa medhdhiisi giidosona. Bantta qonccissuwan biittiya laamiya qaattaassi baaxetiyo sinttan kaafana danddayiya qofaa baasidi wozannaamidi zoretaa poliyogaaninne buuchchaa gattiyogan dummayiyabata xayssidi aqida morkketettaa irshshuwaa sigettiyoogee metuwaa pagalidi kanttiyoogee ubbaa issuwaa oottiya biitta xekkaa qaatta giidosona. Wurssetta ayfee biitta xekkan maayettiyoogaa, minnida biitta xekkaa issippetettaa kawotettaa baasiyoogaa, qanxxettenna sarotettaa dichchaanne kumettan baalotiyoogaa. Xaaxi waaxin dummayiyabata, morkketettaanne metota wozannaamida ogiyan zorettidi pagaliyoode nuuni ubbaykka xoonidi biyaageeta gideettees. Toophphiyaa biittiya xooniyo wode qanxxettenna sarotettay, issippetettaynne issoy issuwaa ammanettiyoogan minnida dere asaa issippetettaa, dere asaa sheyida ellelo dichchaa waattaa, baaso dichchaanne dere asaa go'ay qoncciyonne metuwan waabbaqenna Toophphiyo gidawus. Olaappe zorettiyo xekkaakko pinniyoogee ooratta polotikaa qaattawu koshshiyaaba gidiyo gishshawu kumetta dalgga manttiya dere asay biheeraawe zoreta komishiniyaa baggaara giigiya maaraa mankkan beegottidi hashetiyoogan biittaawatettaa ashuuraa polanaadan xeessaa shiishshays giiddi kiitaa aattidosona. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya huuphe ayssiya mantta Kabbada Xilahuni. Wolaytta moottan dere asay namsettennan kattaa kallidi maanaadan moottan 15 deretun cora go'aara de'iya mittata tokkiyo oosuwaa kawobanne kawobaa gidenna eqotati poliiddi de'iyoogaa Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eeli qonccissidosona. Ha oosuwan dere asay go'ettanaadan xarapheezaa dichchaa hamoy 200 miiloone biran deretun pirojektiyaa mooddidi dichchaa oosota poliiddi de'iyoogaa amuwaa ooso polissiya mantta Xaaso Bereketi yootidosona. Xarapheezaa dichchaa amoy Humbbo allaanan, Solkko deriyan, hegaadankka Hobbichcha allaanan carkkuwaa zubbarssaa teqqanawu maaddiyaanne kattaa qaxuwatuwaa metuwaa pagalanawu pirojektiyaa mooddidi oosuwaa doommiis. Ha oduwaa giigissidaagee Israa'eel Ergeta. Humbbo allaanan de'iya ha Solkkuwaa dereenne a yuushuwan de'iya heerati beni de'iyo hanotay laamettidi ha"i booddilidi buraaleessa gididoogee goshshanchchatu murutay guuxxana malanne carkkuwaa hanotay laamettana mala oottidoogaa heeran de'iyaageeti yootosona. Lo"o carkkuwaa saabayiyaagee, iraa wodiyan ehiyaagee, haattaa pulttuwaa to'ennaadan gogissiya lo"o mittay de'ees. Hegaappe denddidaagan lo"o carkkoy ha biittan kase de'ees. Hegee kase wode aawatu wode de'ees. Ha"i gin ha haakko nuukko baqqiyo wode diya maaduwaa carkkuwaa lo"uwaa ehiya mittay denddiis. Do'ay geessiyo uuttay kase de'ees. Gin Asay likke biittaa naagennaagaappe denddidaagan hay hagaa hagee de'enna biittay kallottis, biittay namisettis. Yeletay inddum hagaa heeran de'iyogaappe haraso goossidi haraso limaatiyan ayban de'ana mala oosettis. Solkkuwanne a heeraa zaaridi mittaanne maatan mayzzanawu xarapheezaa dichchaa amoy Humbbo allaanaaninne Hobbichcha allaanan carkkuwa zuubbarssaa teqqanawunne qumaa tillissanawu danddayissiya pirojektiya doomissiis. Ha pirojektiya doomissiyo sohuwan beettida Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eeli moottan 15 dereta mittan mayzzanawu doomettida oosuwa ha pirojektee kaafiyogaa yootidosona. በእኛ ዞን ውስጥ ያሉ 15 ተራሮች Nu moottan de'iya 15 dereti nu deriyassi hirgga gidennan kattaa ekkidi go'ettiyogeeta gidana mala oosuwa doommida. Ha oosuwappe issuwa gidida Salkkuwa deriya laammanawu xarapheezaa dichchaa amoy deriya heeran de'iya 3 biittaanne haattaa naaguwa man"etun doommido oosoy boolumanne oosuwa qaadaa medhdhida gita ooso. Hegaa gishshawu nu heeran xarapheezaa dichchaa amoy oottido lo"o oosota hara heeratukko aassanawu deriya hasheyidi oottikko laamiya ehaana danddayoos. ትልቅ ለውጥ ማምጣት እንችላለን ማለት ነው። Xarapheezaa dichchaa amuwa huuphe oosuwa polisiya mantta Xaaso Barakati bantta baggaara asaa de'uwa laammanawu ha pirojektiya halchchettis yaagoosona. አፈርና ውሃ ጥበቃ ooso xalaala gidennan asaykka waan de'ii hizbeekka aybaa mii hizbee de'iyoykka waanii a gabiya huneetay ay male giyoogaa hegaara issippe gattidi hegaa xalaala gidennan de'ishin ootti oosuwappe dichchaappe limaatiyappe heeran de'iya asay ubbay xaqametti xaqamettenne giyoogaakka hegaakka xinaatee giddon gelissidi he ubba oosuwa xaaxi waaxidi hachchi gallassan simmi hegaa asay eranaadan bana gattiyo asay ubbay eridi qassi hegaa maaradankka maaduwa immanaadan leemisuwaassi kawoy maaddanaadan deree maaddanaadan. Deriya namisaappe kessanawunne oosuwa qaadaa medhdhanawukka ha pirojektee oottiyogee qoncciis. Aahuwan nu oottidi diyogee haattanne biittaa naagiyo hanotata, mittaa dumma dumma carkkuwa nanggiyageeta, miizzawukka maata gidiyageeta, asawukka katta gidiyageeta, haattaa nanggiyo bootaayyokka qassi irkkaniya oottidosan irkkaniya minttanaayyo danddayiya dumma dumma mittaa qommota he heerawu haniyageeta layyayidi tokkiyogaa, puutissiyogaa oottidi deettees. Woxxaatiyarakka qassi eti gabiya demmiyo, eti oosuwa demmiyo oosota. Leemisuwaassi mattaa heemmiyogaa gidana danddayees, mittaa tokkiyogaa gidana danddayees, mennuwa amarratidi miizzaa, deeshshaa, dorssaa heemmiyogaa gidana danddayees. ስለዚህ yelagatuurakka dumma dumma halchchiiddi diyobati doosona. Waannabay carkkuwa zuubbarssaara eqettiyabanne carkkuwa zuubbarssawu kushiya immenna tekinooloojetanne goshshaa hiillata go'ettiyogan asay kattan bana danddayanattuwa oottiyo oosuwa. Xaaxi waaxiini naa"u pirojektiyayyo muleera nuuni 200 miiliyooniyappe bolla biraa halchchidi Goday maaddiyo oosuwa gelidi deettees. Ha 200 miiliyoonee guutta bira gidenna. Maayettidi ubbaykka ba gishshaa poliyaba gidikko asaa heeran laamiya ehanaayyo qantta wodiyan asay ubbay oosuwawu gixxidi kiyaba gidikko asaa heeran de'iya metuwa pagalees yaagiyogaa. Moottaaninne allaanatun ha macaran kaalettiyageetikka pirojektee suure oosuwan pe'ana mala kaafiyogee malaatettiis. Deriya ikonomikal ተጠቃሚነት woykko qassi asay ba de'uwa ashashalanas, ba heeraa ashashalanas oottanabay aybee giyagankka issippe naagettidi oottiyo gishshaassi kaafee projektee Humbboogee 3 laytta, Hobbichchaagee 4 layttan polettana gakkanawu oosettees. He wode ubban goshshaa xaafo keettay kaafuwa ta ooso giidi oottiyogaa guyye geennaagaa boxooxissanaassi koyees. Carkkuwa zuubbarssay wodiyan wodiyan gattiyo metotuppe nu goshshanchchay la'a gidanaassi danddayiyo xekkaa gakkana gakkanaashin nuuppe naagettiyabaa kumettan oottanaassi keehippe ufayssaara ekkiyo allaallee giyogaa. Hagaa minotettan nangidi hachchi nuuni tokkido qassi demmo sima wodiyassi go'an pe'iyo xekkaa gakkobare solkkuwanne solkkuwa heeran de'iya asay qumaa qaxuwatuppe bana ashshiyo qaadaa demmees giya gita qofay de'ees. Heeran de'iya asaykka solkkuwa deree ba sohuwa simmidi laamettana mala suure naagiyogaa qonccissidosona. Carkkoy nuuyyo lo"o carkkoy yaanawu biittan tokettida puutee diccidi lo"o carkkuwa nuussi ehaana gakkanaashin naagoy koyro taappe naagettees. Ta doommin ta kaalettiyo ta dereekka naaganaadan yaagiyogaa maachchaa gelidi oosuwa doommida. Issoy issoy ba huuphiyan xibbaqa qaxarennan de'ishin baayyo xibbaqa gididi zabaynna gididi nu biittaa naaganaayyo nu biittaa qassi laamiya ehaanaayyo keehippe nu issoy issuwara gididi haasayiddinne hanidi de'eettees. Zo'o masqqaliya amoy asummatettawu kasiya immiyanne dere asaa qoppennan gakkiya daafatussi ellelidi gakkiya eqota gidiyo gishshawu ubba biittaawati amuwa kaafana bessiyogee qoncciis. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya zo'o masqqaliya amuwa daashshay ooratta haggaazaa immanawu danddayiya beeruwa keexxanawu 5775 afala gadiya Wolaytta Sooddo ambbaappe sheerettiis. Ha sheerettido man'e keexettidi haggaazaa immuwa doommiyo wode dere asay koyiyogaa keena haggaazaa kumettan demmanawu maaddiyogaadan dalgga manttiya zo'o masqqaliya amuwa daashshaa xaafo keettay erissiis. Seefu Tagenya. Toophiyaa zo'o masqqaliya amoy dere asaa kifileta dumma dumma ogiyan gakkiya asi medhdhidonne meretan polettiya daafata ellellidi gakkidi alliyogaappe gujuwan heeraanne woraa naagissiyo oosotu bollanikka tishshan oottiya eqota. Ha eqotay dere asaappe kiyidi zaarettidi haggaazaa immiya eqota gidishin injjenne xekkaa naagida haggaazaa immiyo man'ee qassi boolumatettan dere asaa haggaazanawu maaddees. Hagaa akeekida Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya zo'o masqqaliya amoy zammaana haggaazaa immiyo man'iya keexxanawu 5775 afala gadiya Wolaytta Sooddo ambbaa aysuwappe sheerettiis. Zo'o masqqaliya giyoogee dumma dumma dere asaassi haggaazaa immiya ubba qassi keehi metootidanne dumma dumma meretanne asi medhdhido metoti gakkido asaayyo tada isttenne giidi ellellidi gakkiya keehi gita haggaazaa dere asaayyo immiya eqota gidiyo gishshawu ha eqotaa daggafiyoogee ha eqotaayyo injje sohuwa giigissidi immiyoogee dere asaa kaafiyoogaa giidi ekkiyo gishshawu Sooddo ambbaadan ha'i ha nu be'iyo sohuwa mala lo'onne giiga sohuwa giigissidi etayyo immido hanotay dees. Sima qantta wodiyan oosuwakko gelidi bantta ooso keettaa keexxiyo oosuwa qammatankka haggaazaa dere asaassi nu Sooddo ambbaa asaassi ubba qassi immiyo qaaday keehi aaho gidiyo gishshawu hagee nuuyyo gitanne keehi xoqqa qaada giidi ekkida. Ha sheerettido man'e polettidi haggaazaa imuwa doommana gakkanaashin bessiya kaafiya immiyogan ambbaa aysuwara waattan oottana de'iyogaa qonccissiday Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Fola Saamu'eela. Balgguwan boniyankka nu kawotettaa miyyiyan eqqidi oottiya eqota gidiyo gishshawu nu moottaa giddon payyatettaa oosuwakka kaafiidde takkis. Qassi luxettaa oosuwakka hegaattuwan miyye gididi oottiidde takkida eqota gidiyo gishshawu ha'i ha keexettiya keettaykka nu Tohossa Toophphiyaa de'iya deriyas ubbaassi haggaazaa immiya eqota gidiyo gishshawu nuunkka moottattuwan Sooddo ambbaara gididi eti oychchido oyshaa maaran eesuwaara zaaruwa immidi hachchi gallassan etassi keettaa keexxiyoosaa yawu sheeriyo oosuwa oottida dumma dumma kaafiya immiyogan Tohossa Toophphiyaa dalgga mantteekka nuuni moottaykka hara 12 moottatikka issippe kushiyaara oykettidi etassi kaafiya immiyo oosuwa deriya issippe astababari oosuwa wolqqankka erankka miishshankka dummaban kaafiya oosuwa loytti kaafiyaba gidikko etikka matan keettaa doommoosona giidi qoppoos. Ha man'e dumma dumma heeratun laalettidi uttida dere asaa buqurata shiishshidi oyqqiyogan booluma haggaazaa immanawu go'iyogaa qonccissida dalgga manttiya zo'o masqqaliya amuwa daashshaa kaalettiyageeti ubba dere asaykka ha amuwa tishshatettan kaafana bessees yaagidosona. Gabiya immana danddayiyabata keexxiyo sohuwa harabay qassi hibretesebiyayyo nuuni deriyayyo xale keettaa ha'i ha saatiyan xeelliyoode 6 xale keettati doosona. He xale keettata nuuni qaxxaliya 2 layttatu giddon 12 xale keetta gattanawu oottiiddi deettees. Silezi he xale keettata nu keexxiyo saatiyan xaliya shammidi ehidi hagan wottiyo sohuwa koshshees. Inna xaliya ehidi shammidi wotteettees. Hagaappe yiidi ha 12 zooniya giddon Tohossa Toophphiyan de'iya zoonetu giddon de'iya xale keettati hagaappe yiidi xaliya ekkoosona. Wolayttan diyagee, Baskkeetton diyagee, Goofan diyagee, Debub Oomon diyagee hegee ubbay yiidi xaliya ekkiyoosay hagan dees. Silezi haahosaappe biidi kase ehiyo xaliya hagan matappe nu asay ekkanaadan oottiyo saatiyan andenya waciya qannasees, matan asay xaliya demmees, hegee hara go'a giyogaa asaayyo. Ha ቀይ መስቀል hara gabi mincce ba dumma dumma oosuwa oottanawu baappe prograamiya kessidinne oottiyogee issiba. Qassi dere asay baappe ba danccuwappe birshshidinne ቀይ መስቀልያ haggaazanawu shiiqidinne bantta hagee taqwaamee etaa gidiyoogaa heera asa gidiyoogaa go'aa immiyoogeekka hagan diya asawu aጠቃላይ ደቡብ ኢትዮጵያን woykko Tohossa Toophphiyan diya dalgga manttiyan diya deriyassi gidiyoogaa loytti oyqqidin Tohossa Toophphiyan dalgga manttiyan diya asaykka Wolaytta zooniyankka katamaa giddonkka diya asay issippe ha taqwaamiya keehippe maaddanawu koshshees. Asumatetta baaso oottidi dere asaa kaafiidi takkida zo'o masqqale amoy boolumaa naagida haggaazaa qanxxennan immanaadan kaalliyoonne kaafiyo allaallee minnidi baana bessees geetettiis. Kookate maaracariyappe goshshaa kolleejje gakkanaw oosettiya Wolaytta Sooddo ambbaa xekkaa giigissiyo konkiriitiya asfalttiya ogiya oosoy doomettennan takkidoogee lanccissidoogaa Wolaytta Sooddo ambban de'iyaageeti haasayidosona. Wolaytta Sooddo ambbaa ayssiyo ogiya oosoy takkanaadan oottidaagee afilaamaa qanxxuwanne dumma dumma allaalleta xeelliyagan dere asaara tobbiyogan oosoy doomettanaadan oottidoogaa erissiis. Wolaytta moottaa zoreta keettay oosoy eesuwan kuuyettanaadaaninne dere asaa oyshay simmanaadan afilaamaa qanxxiyo oosuwan ubba allaalle xeelliyoogeeti xekkan xekkan kaaluwanne kaafiya oottanaadan oychchiis. Kiike kawotettaa baaso dichchaanne tiranspporttiya allaalletu gophphe konttee ogiya oosoy wurana gakkanaashin koshshiya kaafiya oottiyoogaadan erissiis. Ha oduwa giigissidaagee Koysha Daawita. Wolaytta Sooddo ambban de'iyaageeti adussa wodiyappe doommidi Kookkaate maaracariyappe biidi Wolaytta Sooddo goshshaa kolleejjiyanne Kawo Xoona dabaabaappe biidi Gununo simmiyoosaa gakkanaashin oosettees geetettida ogee takkidoogan Sooddo ambban de'iyaageeti lanccidoogaa Wolaytta televizhiiniyassi qonccissidosona. Ha ogee oosettidi kuuyettiyakko ambbaa hanotaa muleera laammees, wodiyan wodiyan qoppennan gakkiya tiraafikiya daafaa, di'uwaa daafaakka guuttees yaagidosona ambban de'iyaageeti. Hegaadankka ambbee puulatettaakka keehippe gujjees yaagidi ambban de'iyaageeti qonccissidosona. Gidoppe attin ha ogee doomettana bessiyo wodiyan doomettidi oosettibeennaagan yiillotidoogaakka magannidosona. Makiinay hemettees, motoree hemettees, asay hemettees. Katamaappe kareera Addis Ababappe Jinkka gakkanaw, Jinkkappe Addis Ababa gakkanaw hemettiya waanna oge. Qeeri makiinay, wogga makiinay, tohoy, akal gudategnay de'ees. Hegaa ubbaa garssan de'iya ogee gam''idoogan katamaa asay waas. Ogiyaa oottin hizbeekka goddayettennan, igirenyaykka goddayettennan ba biyoosaara ubbaykka ba aqixaaca ba mesmeriya oyqqidi biyakko keehippe nunkka hagaa koyettees. Yaaniyo gishshawu hachchi gakkanaashin oosoy oosettanawu bessidi gam''idoogaa nunkka qireetaa amalakatiiddi nuuyyo siya asi xayin de'oos. Wolaytta Sooddo ambbaa aysoy ogiyaa oosoy takkana mala oottidaagee afilaamaa qanxxoynne dumma dumma gaasoti de'iyoogaa qonccissidi ha metota muleera pagaliyoogan oosoy doomettanaadan oottidoogaakka erissiis. Kookaateppe ግብርና ኮሌጅ gakkanaashin diya aspalttiya lot 1 geetettiyaagaa. Lot 2 giyoogeekka Kawo Xoona adabaabayappe doommidi biidi beni Arakka ogiyan gattiya ogeta. Hegeetu naa"u ogetu giddon meerettabati aybee giyaagaa ha'i gakkanawu doomettenaadan gam''aagaa giyaagaa. Issoy kontrakterees miishshaa qanxxiyoogaara oykettaagaa gam''idi qanxxettiis giyaagaa. Hegaa iray naa"anttos giigissanaadan ginay uttiis. Naa"anttoy oosoy doomettana koshshiyo saaten doomettibeenna giyaagaa. Hegaara oykettaagan kontrakteriya baggaara diyagan kontraktereti shemppidosaa biidi be'ida. Hegan oosettida diya ogeti doosona. Makiina ogiyappe kareera toho ogiyas giigiya woykko walkway giyoogaas giigiya buqurati doosona. Hegeeta giigissiyoogaara oykettaagan oottidi doosona, doommidosona. Hegee mino miyyiyan be'ettiis. Hegaappe kareera gin karen oosettana koshshiyaabati doosona. Ogiyaa oosoy kumetta doomettana koshshin gam''iis giyaagaa eko komiteekka nu ambbaa aysoykka issippe denttira iray mata wode doommiyoogaadan odiis. Wolaytta Sooddo ambban oosettiya aspalttiya ogiyaa ambban de'iyaageetinne moottan de'iyaageeti qamminne gallassi ha oosoy de'iyo xekkaa kaalloosona. Ha ogiyassi dizaynee 45 layttatuppe kase oosettidoogaa ambbaa aysuwappe demmido naqaashay malaatees. Gidoppe attin Kawo Xoona dabaabaappe biidi Gununo simmiyoosaa gakkanaashin dizaynee laamettidoogan dumma dumma tobbetun dere asay maganniiddi de'iyoogee malaatettiis. Kawo Xoona adabaabayappe doommidi hirkki Arakka ogiyan gayttanaashin diya ogiyaa bolla issoy diizayne oykettirabay de'ees. Diizayneera diyaba hachchi 4 layttappe sinttaw giigida diizayne giyaagaa ogiyaa oosuwaa xaafo keettay shiishshiis. Hegaappe kareera gin be'ettana koshshiyaabati diikko be'anaadan eqo konttee ginaa wottiis. Hegaappe kareera gin oge doommanawu diggiyaabati baynnaagaadan ogiyaakka doommanawu maloogaadan bessidosona. Kaalliya layttan koyro sikko layttan sikko aginan oosettiya oosoti ayba xekkan diyakko yiidi be'anawu halchchidoogaaranne oosoy doomettidi deriyas koshshiya go'aa immanaadan giya halchchuwaana. ክፍል 2 የመንገድ ፕሮጀክት ላይ አንዳንድ የተነሱ ከህብረተሰቡ የሚነሱ ቅሬታዎች አሉ። Naa"antto shaaho ogiyaa oosuwan dere asappe denddiya maganati de'oosona. Diizayniya laammiyo oosoy polettiis. Hagee giigana bessees yaagiyoogee denddiis. Ha allaalletu yuushuwan issippe tobbida ogiyaa ootissiya eqotaykka be'ana bessiyoobaa be'ana mala qofaa immida. De'iya hanotaa yuushuwan issippe zorettida. ማስተካከል የሚችልበት ሂደት ላይ የጋራ ውይይት ተደርጓል። Wolaytta moottaa zoreta keettaa sima dere dooniya godattiya Akale Wolde Meskerema ambbaa aysoy afilaama qanxxiyoogaara gayttidaagan lo"o oosota oottidoogaa malaatidi ambbaa aysuwappe dariya allaalleta hara allaalle xeelliyoogeeti bantta xekkan oottanaadan akeekissidosona. Oottennaadan teqqidabati aybate giyaageeta shaakki eridi etawukka immana koshshiyo likkiyan dumma dumma oosettiya oosotuura teeliyaara silkkiyaara gayttidaagan xomppiya mabiraatiya ogiyaara gayttidaagan eta baggankka birshshettana metoti diyo gishshawu hegeetakka giigissana mala giyaagaa etayyo xuufiyankka immido hanotay dees. Matan qassi ha oosoy doomettees giyo ammanoykka dees. Federaale kawotettaa baaso dichchaanne tiranspporttiya kophphe konttiya yarati Wolaytta Sooddo ambbaani federaale kawotettaynne ambbaa aysoy ba abbiyan oottiyo baaso dichchaa oosota yuuyidi ha giddon xomoosidosona. Gophphe konttee Kookkaate maaracariyappe Wolaytta Sooddo goshshaa kolleejjiyanne Kawo Xoona dabaabaappe Gununuwa Muso gakkanaashin oosettiya ogiya yuuyidi be'idosona. Ogiya oosoy takkennan eesuwara kuuyettanaadan kaafiyanne kaaluwa oottiyogaakka federaale baaso dichchaanne tiranspporttiya allalletu gophphe konttee erissisim. ለህብረተሰቡ ትልቅ ተስፋ አለው። አሁን ተጀምሯል። በአጭር ጊዜ ውስጥ ይጠናቀቃል። Dere asawu gita hidootay de'ees. Mata wodiyan oosettidi kuuyettees. Hagaa yuushuwan yuuyidi be'ida, zorettida, oottiya kontrakteree qofaa immiis. Heeran de'iya biittee cimay heeraa kaalettiyageeti ammanettidoba gidiyo gishshawu kumetta dere asay hagaa loyttidi akeekana bessees. አጠቃላይ ህዝቡም የራሱን ግንዛቤ በዚህ ልክ ሊወስድ ይገባል። Wolaytta Sooddo ambban oosettiya aspalttiya ogee halchchettido wodiyan oosettidi kuuyettanaadaaninne dere asaa oyshaassi zaaroy simmanaadan ubba allaalle xeelliyoogeeti hashetanaadan malaatettiis. Goshshaanne murutissiyo industuretu oosuwa macaran amuwan yametidi oottidi go'ettidoogaanne murutanchcha gididoogaa Wolaytta moottan Daamota Soore allaanan yelagati yootidosona. Yelagati ha'i de'iyo xekkaappe xoqqu giidikka aaro murutaa demmanaassi aysoy koshshiya buquratanne oosuwaassi maaddiya tal"iya injjeyiyoogan kaafana mala oychchidosona. Allaana aysoy ba baggaara amuwan yametidi dumma dumma ooso macaratun hashetida yelagatu dichchaa xubbiyabata pagalanaassi oottiiddi de'iyoogaa erissiis. Mulu Turunggiya ha macaran allaana manddarada giigissido odoy kaalliyagaadan inttekko gakkees. Biittee dichchaa halchchota hoolliyaa gattanawu yelagatussi oosuwaa qaadaa meroy tishshatettan oosettidi de'ees. Ha macaraa oosoy koyettido xekkaa gakkana xayikkonne unddenna yelagati oosuwaa qaadaa meruwan go'ettidosona. Wolaytta moottan Daamota Soore allaananikka xoqqa luxetta keettaappe anjjettidi kawo kushiyaa xeelliyoogaappe oosuwaa qaadaa meruwaa dooriyoogan amuwan moodettidi oottiiddi de'iya yelagati ha oosuwan go'ettidoogaa Wolaytta televizhiiniyawu haasayidosona. ደረጃየትዶ ሁኔታቱን በጣም lo'o ሁኔታቱን ደረጃየትira ደረጃየትiyodekka qabaliyappekka woradaappekka daro asati maaddin ደረጃየትida nuuyyo ha'i hanno gakkanawu ያው 4.5 ሄክታር ቦታ nuuyyo woradaara qabaliyaara samammattidi immidoogan ያው intte be'iiddi diyo badala zeridi gatti uttida. Silxanaa gibrinna biiruwa efidi hegan silxanaa nuuyyo immidi mulebaa ammachachayidi he wode doomis. Hegaappe simmidi sira iddil faxaray qassi nu giddo gelis. 8 laytta gidiyagaa oottida giyoogaa ha'i gakkanaashin. Yaati demmidi keettaa keexxida diyabata nuuyyo laamettida nuuyyokka shaakkidikka ekkidi xaqqamettida. Goshshaa industiriyaanne hara oosuwaa macaratun moodettidi oottiiddi de'iya yelagati hagaappe aaruwaa murutanchcha gidana mala allaalle xeelliyoogeetu kaafiya koyetteesikka giidosona. ቦታ እጥረቴenne nuuyyo ደግሞ bira pacay des. Gaana koyroogee boota darotoo oychchidi xayira. Oychchiiddi qabaliyankka oychchida darajjayttida gin darajjayttikka biidi oychchida. Darajjayttidi bi oychchiyode 1 5 kumida. Kase oychchidi kumidi bi oychchin nuuyyo ለምሳሌ ቦታ እንትና darajjaytti bi oychchiyode እንትና koyees. Sayte mala oyttidi qa ደግሞ xayikko wassinawu manggist saratenya issi heezzaa mala ekki yiite giidosona. Heezzaa ekkidi bin 5 oottidi yiite giidosona. Ixxin he saatiyan aggiigida. Naa"anttuwa ደግሞ ha'i darajjayettidi diyaba giddon diyaba wurssida shin eesuwan eesuwan yiidi nuna oychchokkona. Diya hunetatun nuna woradaa astedaderiya gidire qabaleta gidire darobaa maaddidosona shin nuuyyo ha'i diya meto waannay nu oomuwappe kareera nuuyyo hara biddiri diyakko nu xaqqamettanawu koyyos qoxxabanawukka koyiri xiqimiyakka haraara xaqqamettana oomoy bexaam nuna waayisiiddi diya biddiriya immanawukka waayissees. Nuuyyo ha'i yaa qoxxabidikka haa ekkibookko hagaa intte be'iyo murutaa nu murutissidoy nu kushiyappe peerettidi booraa nu aawaagaa tal"idi ekkidi. Darobaa digaafiya koshshees, maaddiyoobaa koshshees. Nuuyyo maaddiyoobay xayiyaaba gidikko nu simiya ibakka nu aqimiya keenaa oottinkka guuttaa deexxees. እና hagaappe nuussi tilakteriya ogiyaa medhdhiyakko ha nu kushiyan booran goyidi waayettiyoogaa booraa 12 abaaliyaassi booraa kumetta 12 deenna gishshataassi son aawaa kushiyan diyaagaa ekkidi aawaa kushiyappe ekkidi oosuwaa oottiiddi doos. እና ha'i lo"o oosuwaa oottidi zerettaa zereda gin nuna wottiyo guuttaa wottidi quxxabaa aybaa oottiyoobay diikkokka ootissidi nuna tilakteriya demissiyo ogee de'iyaaba gidikko nuna hagaa baggaara maaduwaa medhdhiyaabay diyakko keehi lo"o gaada qoppay. Daamota Sooriyaa Allaanaa oosuwaa qaadaa meruwaanne interpirayzetu dichchaa xaafo keettaa gadaawaa mantta Belayne Taareqenyi amman moodettidi oottiya allaanaa yelagati denttiyo oyshaa zaaranawu allaalle xeelliyoogeetuura zorettiiddi de'iyoogaa qonccissidosona. Ooso qaadaa medhdhanaayyo tal"iya immiya marccuwaa tequwaamee Oomo Bankki giyoogaa Daamot Sooriyaa Oomo Bankki qirincaafe yaw koyroppe doommidi tal"iya immidi gam"iraa gides. Tal"iya qa yelagatussi immanaayyo yelagaa ooso garssi gelissanaayyo nuyyoo marccuwaa immiyo minccee woykko demmiyoosay Oomo Bankkeppe hare baa. Oomo Bankkiyayyo qa kase giziyan yelagati tezawawari fandi giyo qommo federaaliyappe kiike moconaappe duge gakkanawu wodhdhida dumma dumma saatiyan wodhdhida marccoti doosona. He marccoti daro yelagaa kushiyan kase laaletti uttaageeti doosona yohuwa. Hegeeta wuxeetaamma gidira woykko laamettida woxaatiya ba saatiya naagidi acuwa immiyoogeekka dees. Qa immennan ixxi laalettidi diya woxaatiyappekka giddeetaakka xaqametti ekkiyoogee doosona. Hageetuppe shiishshiyo miishshaa macaran hara ooratta yelagata oosuwa garssi gelissiyo oosoppe wucceera hara biraa gujo gidin ha layttaton immidoogee baa. Gidoppe attin ha biraa zaarissiyoogaa woykko ha biraa marccuwaa zaarissiyoogaa xeelliyaagan Oomo Bankkee shiiqida biraa yelagaassi woxaates immanaayyo qiibaa metiyo gaasotikka doosona. Yelagati qofan gidin aquwan laamettiyo wode biittiya diccawusu giida allaana simaayissiya mantta Daana Derebe bantta baggaara yelagatu go"aa dichchanawu ay wodeegaappenne aaruwan tishshatettan oottiyoogaa haasayidosona. Maabaraa addarajayidi maabaraa addarajanaassi eti qassi aybin oottiyakko eta koshshaa eridi eta koshshay wussay keehippe ano gudda gidiyo gishshataassi eta koshshaa dummayidi he koshshaa maaran eti tal"iya ekkanaassi injjeyidi he koshshaa maaran etawu biittaa giigissidi biittaa aattiyo oosuwaa bolli suure ha allaanay biis lo"o hanotan biis. Halchchidoogee 165 afala biittaa gidishin 230 hegaappe bolla biittaa etayyo sheedhdhidi hegaa eti tal"iya ekkana mala oottidi hegeeti oottiyaageeti koyrottidi bana danddayana mala oottiyo oosuwaa. Hachchi goyidoban bana aggana danddayennan issi kutti danddayana danddayekkona kaalliya giziyan oottidi oottoogaa qassi giyaa xeellidi bayzzidi he giyaa xeelli bayzzidoogaa qassi tal"iya koyro ekkidoogaa zaaridi naa"antto galla oottidi naa"antto layttawu oottidi heezzantto layttawu oottidi kiyana gakkanaashin bantta wuliya maaran ekkidoogaa oottidi maabarati miishshaa minjjoosona. Biittiyo dosiyanne oosuwaa bonchchiya hegaadanikka baappe aadhdhidi so asaanne biittiyo go"iya yeletaa kessanawu oosuwaa qaadaa meruwaa minttana bessees. Luxissiyaageetussi aginaa dirggoy woykko damoozay imettennaagee moottan luxettaa boolumay xayana mala oottida bayra gaaso yaagidosona Wolaytta Televizhiinee haasayissido Wolaytta moottaa luxissiyaageetu amuwaa yarati. Yeletaa eraaninne lo"o kandduwan molidi dichcha luxissiyaageetu maataynne go'ay bonchchettibeennaagee luxiyonne luxissiyo oosuwaa bollan gattiidi de'iyo metuwaa pagalanaassi moottaa aysoy minttidi oottana malakka amuwaa yarati oychchidosona. Kumettaa Toophphe xekkan merettida luxettaa booluma xayuwaa metuwaa pagalanaassinne Wolaytta moottan akeekettiya damoozay suure qanxxettennaagaa giigissanaassi allaalle xeelliyoogeetuura waattan oottidi de'eettees yaagiday qassi moottaa luxettaa kaaletaa Kifile Tigisto. Wolaytta moottaa luxissiyageetu amoy 13ntto yuushuwa ellello konsonuwa poliis. Hegaanikka luxettaa boolimaassinne kunddettaassi gaaso gididay damoozay maara qanxxettennaagee luxiyonne luxissiyo oosuwa bollan metuwa medhdhidoogaanne luxissiyageetu oosuwa murttiyan meto gididoogaa qonccissidi kaalliya wodiyan damoozaa metoy giigiyaba gidikko luxissiyageeti oottanawu guyye geennaagaa luxissiyageetu yarati qonccissidosona. Damoozay likke saatiyan imettennaagaappe denddaagan luxissiyageeti katamaappe woykko heeraappe yoosona. Heeraappe yaageeti guutta dariya baggati dumma dumma katamatuppe timirtte keettaa koyiyode etawu koshshiya damoozay likke saatiyan qanxxettenna. Naa"anttuwan qassi wodiya naagidi luxissiyageetussi dichchay baynnaagaa. Timirtte ooso oottiyosaappe asay kiyi kiyidi oottiyogan timirtte kunddettawu gakkiis. Heezzantto xekkan oottiyogee timirttiya ayssiya asay wordduwa walakkees. Tamaaribeenna tamaariya tamaariis, mazaggabettibeenna tamaariya mazagabettiis. Hagaa coo sunttaa bolla baggaara mayzziyogaa woykko heeraa sunttaa kaffe oottana xoqqu oottidi be'ana giyogaani wordduwa walakkiyogee de'ees. Damoozay aginaa naagidi qanxxettennaagaappe denddidaagan aginaa naagidi qanxxettennaagaa gaasoy aybee giidi yiidi oychchiyo wode zaaroy gamma zaaroy imettennaagaa. Hegawu gaasoy aybee giikko maadaabariyara oyttoosona oychchiyode. Oosanchchaara maadaabariyara gattiyagee aybee? Oosanchchay konttaaliyara ekkidi woy son qumaa shimmiideeyye nu oychchiyo oyshawu gamma zaaroy imettiiddi deenna. Luxissanchchatu go'ay qohettiis giyogee luxissiyo oosuwa bollan naaquwa gattees, metuwa gattees giyogee. Ayssi giikko maatay etaagee bonchchettibeenna gishshawu. Maatay qa bonchchettiis giyogee qassi issi luxissanchchay kifiliya gelidi waani giyaba gidikko ba kahan de'iyagaa yeletay aybaa naagi baappe giyagaa giigidi gelidi kaay ufayttiyo gishshawu kaa oosuwa luxissanchchay oottiyo gishshawu bessiyagaa baappe naagettiyagaa oottees giyogaa. Wolaytta moottaa luxissiyageetu amuwa liqambbariya godattiya Zawude Baayusha qonccissidoogaadan wodiya naagidi damoozay qanxxettennaageenne poxxidi qanxxiyogee luxissiyageeti metootanaadan bayra gaaso gidido gishshawu ha metoy pagalettana besseesikka giidosona. Asi meennan oottana danddayenna, uloy kallennan miiccana danddayettenna. Dagammidi miicciya asi baynna gishshawu hageeti ha'i damooza xayuwan dagammida asttamaareti qassi bantta ooso qatuwappe kiyidi qassi bantta wolaajetukko bantta soo asakko eti yiido heeraa bantta qatuwa biidi qallaba maana koshshoosona. Hegan biyo wodiyan qassi tamaariya timirttee paccidi diyogee de'ees. Hegee qassi bexaam hara meto medhdhiidi de'ees. Hegaayyo aybee moottaa kawoykka dalgga manttiya kawuwakka gidikko astamaaretuyyo ha luxissiyageetuyyo halchchido halchcho aybee? Wonttonayyo ha luxiyageetu hidootay ayba gidana danddayii giyoogaa nuuni tobbana koshshiyo gishshawu yiida. Timirttiya boolimay qohettanawu diyogaakka hidootidi qohettennaadankka astamaaretuura yuuyidinne nuuni wuyyitiya oottidi issi maaccido maachchankka gakkidinne kawotettaakko erissiyoogee de'ees. Damoozay wodiyara qanxxettenna gaasuwan issi issi luxetta keettati oosuwa oottiiddi de'ennaagaa qonccissida Wolaytta moottaa luxettaa kaaleta gadaawa Mantta Kuma Taaddasi allaalle xeelliyo gishshaawatuura issippe oottana yaagidosona. Damoozaa wodiyara gelissenna attidoogaappe denddidaagan zine aadhdhida naa"u aginatu heeran betalay damoozay keehi guyye attidoogaappe denddidaagan luxettaa oosuwa bollikka bari qohuwa gattiiddi yiido hanotay de'ees. He attida wodeta ha'i baaxetidi kunttana giidi biyo buussay de'ishinkka qa sinttanawu hegaadan damoozay attennaadanne wodiyan qanxxettanaadan oottiyo oosuwa oottanaayyo kiikiya gakkanaashinkka xeelliyo kifiliyara issippe kushiya kushiyara ooyettidi oottiiddi diyo hanotay de'ees. Moottaa aysuwa kal"atida Mantta Taaddasa Tamasgeeni bantta baggaara biitteedan merettida luxettaa boolimaa metuwa pagalanawu moottaadan daro oosoti polettiiddi de'iyogaa qonccissiyogan yeletaa ayfissiya luxissiyageetu maatay bonchchettananne go'aykka naagettanaadan oottanaassi luxissiyageetu amuwaassi gita gishshay de'eesikka giidosona. Damoozaara gayttidaagan metoy de'iyogee luxiyonne luxissiyo oosuwa metuwa pagalanawu moottaa aysoy tishshan ootteesikka yaagidosona. በተቻለ ፍጥነት በቀጣይ ጊዜያት እንዲፈቱ አቋም አለ። ይሄ ችግር ይፈታል። Sinttanawukka damoozaara gayttidaagan metoy darennaadan kaalliya wodiyan pagalettana mala mino kushiyan oyqqidi birshshana bessees. Luxettaa boolumaanne kunddettaassi gaaso gididabati aybee giyogan metota pagalana xayikko sinttanawukka keehippe meto giyogaa. Damoozaara gayttidaagan de'iya metuwa moottaa kawotettay baappe naagettiya aawatettaa kiyees gaana koyyays. ሙያ ላይ ቀረብ ብለን በመወያየት የምንፈታቸው የአፈታት ባህሎች ተጠናክረው እንዲቀጥሉ በዚህ አጋጣሚ ጥሪዬን አቀርባለሁ። Tobbiyan Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya luxissiyaageetu amuwaa sima pireziddanttiya moottaa aysuwaa kal"atoynne haraati moottan luxissiyaageetu amuwaa zoreta keettaa yarati hashetidosona.